La perspective de la grande foule est une des artères les plus importantes de la cité. On l'appelle aussi la perspective de la vie, qui va en raison de son animation pressée et joyeuse. Au carrefour du monument aux mots, la grande avenue descendante s'enfonce dans les hauts immeubles du centre. Au milieu de cette avenue, sur la droite, on peut prendre la grande rue des hauts pavés, qui débouche sur la place du Songe. La foule y est moins nombreuse, moins bruyante aussi. De là, on rejoint la rue de la Chaussée Profonde. Ceux qui l'empruntent ont la démarche hésitante ou les épaules crispées. Au coin du numéro 33, une plaque émaillée noire indique le passage du réverbère seul. Rares sont ceux qui s'y engagent, flanqués de leurs ombres étirées. Plus rares encore sont ceux qui bifurquent à droite et descendent les escaliers des pas qui tremblent. Ici, c'est le silence, où seul résonne encore l'écho sourd et lointain des solitudes. Tout en bas, la venelle des impasses est l'unique accès à l'impasse aux deux bouts. Celle-ci n'a qu'une issue, le cul-de-sac de l'impasse. Il happe les êtres essoufflés et perdus. Ceux-là n'ont pas peur de mourir. Ils ont connu la peur de vivre. Entre deux murs, un espace, une fente sans lumière. C'est le goulot de l'oubli. Là, les corps échoués se défont de leur fardeau. Leurs ombres et leurs pensées s'échappent d'eux. Elles seules peuvent se glisser entre ces murs. Où vont-elles? On dit qu'elles empruntent d'autres passages et boyaux toujours plus étroits et plus obscurs, et qu'elles vont à la rencontre d'idées plus sombres et d'ombres plus hideuses encore, venues d'ailleurs, d'autres désarrois. Tout ceci se passe au cœur de la nuit. À l'aube, les êtres viennent rechercher leurs ombres. Elles semblent transparentes, et leurs idées sont neuves. Ils retournent alors sur leurs pas, plus légers, vers d'autres rues, plus larges et plus lumineuses. De retour dans la grande foule, il peut arriver que ces êtres se croisent et se reconnaissent. Ils se saluent alors discrètement entre eux, avec dans le regard la sincérité des enfants que rien n'effraie.